sira Afrika ompre iri nai berotsa udu rod bai di bono ebi umutsa u je Rajkumar sira bumane Rod bai jabu halsa rod bai Sao Rasmada bu rod ba bola Koroni pulis ro Sarang kenang bodoh. gobur rotsa Roda buang. Medical check up. khajani takhote bhuksong khakhayo kahamna tongbai na hnai hingke tini haina haifadi kok kaisa media onukmani bagai nongno ang kaisa sanai hini ma phaikya hingkai norok phasimi paithak jara norok naitongni tei khnaitongni tei amoni mangphali no norang pura khani phungnai norok nugui phano mangkhana haifano norok nugui manai kok hingka haiche takhote bhuksong tini je thanai salo thanai salsa ba salini sikang je sini takuk badal tirprano je bethajak mani sikok ni romoi thanawat langai lokabo dawi tini bujak mani abno tui kisisa sanai norok tirpra kok bai je samani abo bujiya phanang mano haipano aboni mangphali nong nang phungnai norok phasni simi paithak jara nainani khaidi hingke tabo ang sanai tini saka tamo hnai bini logiwo temasa tongo bono hingkangkai lokabo dajak hingkai temasa no hingkangkai tini sini takuk badal tirprano hingkangkai kisa bairo CC camera ni bairo tubui bono koyek jona tini 4-5 jona miliwoi tini belai kheno buka tei khanamani hingkangkai tini buni bosongni borok hingkangkai rod bai tei belai kheno phanka lathi usta rekha mokol rogo gusi rok suka no belai kheno phankai rod rogo bui togui paikha ni khnao abon bagino tini bini langma sonani naka khajani takokte buhuksong belai kheno kirima sinja tini sana thangangkai sorkarni kam mohaya fusni kam omohaya duty ingka jonosadharon no bomo haike naina nang abo boni kuno rule kwrwi abo saiman abo kisisa ang wansungmani hingkangkai abo bisingni mamla tongui mano hwnwi ang chongo haino mo tini sana thangangkai jatigoto haiklaio nugui nei sai norok wansugui nei tini takokte buhuksong tini bukung bara hwnida tini mosukai toktarka amsukai bwtharka kintu ba jara je dolo je bukung bara tongnai rok je bunai tongnai rok bongno ang sana musungo norok tabu bo khaisia ko norok hai mai kumun chawi tongbo hano norok hai borok tei jibon phano engya yongla serkaya mani norok hai borok no hano yongla serkaya joto tirprasa yongla serkaya abo kuno kokya tini norok hai borok je sini takuk badal tirprano je bwtharjakmani bisingo tongnai tirprasa norok se yongla serkaya norok se borok bokrogo brain kri athuk brain tui tongo aboni bagui nong tini nijini takuk nijini thuino asukjak tike nong bui togui tini thanao langui rui manio hingke khnamani tini tebo tini sini borok je aro je bunani je bunai nijini borok no je bunai tini norok no bo je bui togui je thwinai sini takuk badal tirpra thwimani haikeno norok no bo sasni nanani ingtung hnai ang jotono no sawi makhnaro hingke tini sana thangkangkai buni bosongni borok te buhukchong buni borok kha chance nayo susia hebla mangkhangkono pairi payo aboni bagino takote buhukchong nang sanang musungo tini haina hai kaisa video nukmani sini borok no amo bo haina hai tini mwsalaimani jak superstar tini lasia bihia omo hai borok no tam hwnwi sanai tini o je norok je mwsai tongmani mwsamani norokni guardian norokni buma bupha chong video no nugui borok tongnai sala kisa pono lasia de norok takukte buhukchong chongui ni sini borok rok bomo haike ing tongbai tabuk suk jorao wansuma rungya babina rungya ang mo hai samung khaikha hingkai ang tamongnai amo surukse saimia hingkangkai bahaike ingnai aboni sini borok tolao kulugu yongla serkaya angmani karon tangui ingba iko mo hai rok kaino ungo takote buhukchong hingke aboni mangpili norok naitongdi aboni pore o ang norok no tei sini takuk badal tirpra bwtharjakmano tui tini saki rimani sini takuk masa abono bo norok khnai tongdi hinui ang tinini simi asungno pairi sinai jotono no hambai। खत्म बाय बाय।
टाटा गुड बाय गया। Tadi kuning ya. Mana? Aran hadi tamu kha, thana thang tamu kha pun nungde ba. जोङो जे बागान जों थाखायो दे सिनि बागान दो सिनि बागान थामाने एसका थुंलायो दो बिनि लाइन जों सुकेओ आंद्र थुंगे थुंगे बिन्द्र क्लाय हापले ओ आरे तो बाहा आरे बाहाने परिवर्ते ते ओ बुबै के हा जों नुका दो बुबै के नुका बुबै से बनो फुंखे के बनो राजकुमार ते बब लाथकुहा पेपेका बिनि लगै तो उन पताके हा Norok tomole rokozak tomole boro rasmoni bagano da nong bagano. Constable Raskumar. Yes. Tadi? Mo bin bagi ni kia bram makan pleba. Bracket sampai ke sin sepat lain ka. Bin laksabai. Laksi biru sa. Khorok tam. Rubber scope ni dis kapra chilang apa? Eska. Step fogo ni. Gabon pore norok tam khake boro. Sira bani nogo talang sira asuro toni pulis gana phone khlai ka. Bo. Sira phone khlai mani Nong naro nogo bubu kha. nogo la bulsa gya. Sira ja buha. Mane aro birat buha singno. Sira birat buha. Ha sira Ye bagano. Bongni nogo talangnya. Bagano tam bula lato ja. Sapra tang kapliba. Bonno. Ga nong no bagano buman pore bin nogo talang thanga. Ni. Bin nogo talang haga bo pulis pun khaye. Nungko talang hada lokap talang kha. Lokap nong no kuni khere toni ko ba. Lokabat sira talang ha lokaba sira asuroi. Thana dra asuroi. Sira ni tefika hospital. Hospital medical ni to laman milba. Na busuk liya. Thana sira roksa buleba. Se badal no. Thana bukha. No norok kuni no ekloge toni ya jaga. Na alada toni. Jaga ke haton sak do. Ek jaga no. Tabu ya ang sik korang sai thangna bilba. Pratham theke je hospital thini bilba. Sin roi client kabilba no sulu bukhunai rok ple. Bukhunai rok go roi thagis joto si hospital sini. Se sira hospital thamani angla sakanga client thakado. Sira sakanga client thamani ang sira hapka. Roma habi an pre suikyaro dingpa suikyaro mani ana thapro songtano ta an sire mokro bu se Kapra di naik ya? Sabri ya bo. Raskumar Tripura. Raskuman ya ba police job Wansara ti basa. ang bona Tara genang deh. Officer deh. officer bolte ang bono nukla sini ya ang nukla sini nai photo nukhe sini nai ang dia bono nukla sini nai tabla ang tau wang sumi ple bono bumurok mi ang kondin be thana rok thasa gya hala Tabu dia tuinai padol no. Ar lokal di sini. ang lokap bisino sis daiton jak se baira go boron ta to ya ho sir baira khana honi ga thamani o camera ni cc camera ni baira ple o sir da khari thamani sir ro oita mono horoi sir tai five ni ampre ani sikang murokha tukha bono lathabar mani u thapro tukro bukro gusuro mani Abo lokap bu na. ani lokap sikang ple Nungai bisino bokat khatar ta. ko phatar ple ang lokap ana lokap daiton jak ple ba bisi Padol ke Fataro. Sini ka Thailand. CCTV camera kita. ang bu kapita Busa ko kapika. kapja Khorok busu bunai khorok busu. bro saijon tunggo raskumo sohla pajon ple Raskumar baro thang bukya. sire thaja ge baba sire jarok kachun buhople sire somare hukaple ba sire ni para raskumo thana le bugjiba bana nungsa gya Bunuh lagi. Nonaka lokap bulia na. ha Nonaka lokap bulia. Hama ko nono buka de. ana tin thapro chan se ana so jela dai hukaple Busak rokok ka kaphilia na. fulja Bonaka lato be buka. suru lathabe rogo te rogo se on bitara butungo sira kaprika se pre ije nai brotcha u dot bai di bono ebi umutsa u je raskumat sira bumane obo bajong halsa rod by Sa rasmada bu rod ba. bola Pulis ro. Tara genang bodor. gobo rotsa Rod by buo. Medical check up.